Nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankhoseunda kumapayamba na mitu yake. Mkulu wa bungwe la asirira Sylvester Namiwa akumuzenga mlandu ofuna kuwukira boma. Boma lati likukonza malamulo ofuna kuteteza zipangizo zake zimenezi mamangidwa mdziko muno. Nkhani zina, bungwe la National Food Reserve Agency lati likufuna kugula chimanga chokwana matani 217,000 ndipo konzekera mphepo ya El Nino. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhalire limodzi. Mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED Sylvester Namiwa akumuzenga mlandu ofuna kuwukira boma komanso kufalitsa uthenga wabodza. Wogamula milandu a Austin Banda ndi amene wafotokozera Namiwa za izi pamene anakaonekera ku bwalo laling'ono la milandu. Pakatali pano Namiwa adakali mchitokosi cha polisi pamene mlandu wawo tsopano awuyika m'manja mwa bwalo lalikulu la milandu. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Wogamula milandu Chief Resident Magistrate Austin Banda anati Namiwa akuwaganizira kuti adapalamula milanduyi pamene ankayankhula ndi wailesi yakanema yaluntha mwezi wa Julayi chaka chino. Pa mlandu ofuna kuwukira bomawo Banda anati Namiwa akuwaganizira kuti ankafuna kuwukira boma ponena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Jane Ansa akhala mtsogoleri wa dziko lino miyezi iwiri ikudzayi. Pa mlandu winawu Banda anati Namiwa akuwaganizira kuti adasindikiza uthenga wabodza kudzera muzoyankhula ndi wailesi yomweyi ponena kuti anthu ena asanu ali ndi layisensi yopha anthu imene amagwiritsa ntchito anthu akudzaleka kumapha anthu otsutsana nawo. Apa Banda atumiza Namiwa ku bwalo la milandu lalikulu la High Court. A Gift mwenye ndi mmodzi woyimira Namiwa pa mlanduwu. Tikanakhoza lero wapempha bwalo kuti tulise Namiwa pa belo koma ndizosatheka chifukwa bwalo la kuno ku Chief Resident Magistrate silimamva mlandu wowukira boma. Choncho pakadali pano tipitirira kukamva kuti siku la mlandu la ku High Court ndiliti komanso tikamve kuti tingapange zotani kuti Namiwa akhoza kukhala pa belo. Apolisi adamanga Namiwa sabata yatha. Boma lati likukonza malamulo ena ofuna kuteteza zipangizo zake zimene zimamangidwa mdziko muno. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango yayankhula izi ku nyumba ya malamulo pamene imayankha mafunso okhuza kuba zipangizo za njanji ya sitima. Wezigausi ali ndi ripoti. Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Zomba Thondwe Adumisane Lindani anauza nyumba ya malamulo kuti pamene boma likuyika ndalama zochuluka kufuna kukhonzanso njanje mdziko muno koma anthu akadapitirira kuwononga zinthu za boma. Iwo ati pakadali pano pala anthu ochuluka amene akumaba zitsulo zimene amapangira njanje. A Minister of Homeland Security komanso ku Justice mbali naye atalumikizana kulanzathu aimalaye atalumikizana ndikuonetsetsa kuti apeza kuti anyamata amene anagwidwawo amatuma ndi ndani kapena amagulitsa kuti ndicho linga chonena kuti tichepetse kuba kumene kukuntsogolo. Poyankhapo pafunso limene anapereka ali ndani nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango ati boma likudziwa za mavutowa ndipo Mhango anatsimikizira nyumba ya malamulo kunena kuti ofesi yawo yapanga kale malamulo ena amene aziona makamaka nkhani yakuba komanso kuwononga zipangizo zimene zimamangidwa mdziko muno. Vuto limene lalikulu kwambiri mdziko muno limene likupangisa kuti dziko lino lisatukuke. Nde ngati boma tawunikira kuti vuto limene tithane nalo chifukwa malamulo amene alipo panopa samakamba kwenikweni za kuwononga katundu wa boma. Mwina pali malamulo wokuba, malamulo kayawono kachani, koma tikufuna tibweretse lamulo lapadera loti lithandize dziko kuti ngati wapezeka ukuwononga katundu wa boma milandu yake ikhale yayikulu komanso kafufuziro kake kakhale kuti kozama kuti Amalawi asawononge katundu wa boma chitukuko chikabwera m'mizi mwawo. Kuwononga zipangizo zimene boma limamanga m'misewu komanso mapolo amagetsi kukuchulukira kwambiri mdziko la Malawi zimene zikuyika pa chiopsezo chitukuko cha dziko. Bungwe la National Food Reserve Agency lati likufuna kugula chimanga chokwana matani 217,000 pokonzekera mphepo ya El Nino imene dziko lino likuyembekezeka kukhuzidwa.
mkulu wa bungwe ya Bruce Muntali wati kufikira pano agula chimanga chokwana matani 13,967 chiyambireni pa 22 mwezi watha ndipo agwiritsa ntchito ndalama zokwana 12.5 billion kwacha. Feston Marekezo wadza ndi ripoti ili. Poyankhula lolemba atayendera nkhokwe za chimanga ku Mzuzu, Muntali omwe anali mamembala a board ya NRFA anati pakadali pano iwo ali ndi chimanga cha pafupifupi 82,000 metric tons chomwe chinatsala atagula chaka chatha. Iwo anati boma lawapasa 100 billion kwacha zimene zikwathandizire kugula chimanga cha pafupifupi 108,000 metric tons zomwe zithandizire kufikira masomphenya awo ogula chimanga chokwana 217,000 metric tons. Iwo anati akuyang'aniranso zotsegula msika wa chimanga kuchitipa ndi cholinga chofuna kuti agule chimanga chambiri ku chigawo cha kumpoto. Munkhokwe zathu pakati pano ndi chimanga pafupi 82,000 metric tons chimene ndikali overstock kuchoka mbuyo. Nde tukhupira kuti ndi chimanga chimene tagula kali pakati pano tafika kali pafupi 100,000 koma target yayikulu ndi kuti mwene tikafike pa 217,000 metric tons imene kukozeka nkhani ya Lero. Nde tiyenda ma stage antizikambiraso ndi unduna wathu wa agriculture. Pakadali pano wapampando wa board ya NFRA Mbusa Howard Matiyangoma achenjeza kugwira ntchito ku bungweli kuti apewe katangale komanso kulekerera pakasamalidwe ka chimanga mu nkhokwe za dziko lino. Chikachepa chakudya amalawi afunika kuti boma liwathandize. Sopana amene achite chinyengo akususana ndi cholinga cha president amene akuti masiku ambiri manena izi safuna kuti Malawi mozi wamwalire chifukwa chakudya kulibe. So ndi chimene ndimalangiza kuti katangale pano iyayi chitani ntchito yofunika osati pano pokha. The whole northern region, the whole National Food Reserve Agency, all over. Ngakhale boma silinatulutse tsatanetsatane wa mmene vuto la njala likhalire chaka chino kufika chaka chamawa, akatswiri apempha boma kuti lionetsetse kuti nkhokwe za chimanga mdziko muno zikhale zodzaza, kulimbikitsa ulimi wamakono wanthirira komanso kulimbikitsa alimi kudzala mbewu zocha msanga. Dziko la Malawi limafunikira chimanga cha pafupifupi 3.5 kufika 4 million metric tons chaka chilichonse kuti anthu asakhale pa chiopsezo cha njala. Mawanja 407 omwe anakhuzidwa ndi mphangano wa malo aku Kasasiro mboma la Nkhani adandaula zakuchedwa kwa boma popereka chithandizo choyenera. Mawanja awa ati ndiokonzeka kusamuka kupita kumalo omwe boma lawakonzera pola ngati malowo ndotseka ulimi komanso atalandira chipukuta misonzi kuchokera ku boma. Debora Madea wadza ndi ripoti. Alesta Ng'oma omwe amayankhulira mawanja awa ati anauzidwa kuti nduna ya zamalondi ena ochokera ku boma abwera kuti azakambirane sabata yatha zomwe ati sizinachitike. Ang'oma ati izi zikapitirira ayambanso ulendo wina upita kulikulu la boma ku Lilongwe kuti akazimvere okha malingaliro a boma pa mavuto omwe akukumana nawo. Sangati samuse asati mbansi bandrama chifukwa choti ifeyo tinali ndi katundu tinali ndi mizi. Nde munthu ngati Malawi simungathe kumuchosa kumpitisa malo ena zimene munamuonongera asanabwerezeredwe. Choyamba ife tikuziwa kuti malo ali manja maboma koma ngati akusamusa munthu kaya tikuona kuti apa pakhale nsewu anthu amalandira chipukuta misozi chifukwa cha katundu wawo amene akusinthidwa pa nthawi imeneyo. Nde ifeyo katundu wathu amene anationongera ayenera kuti atibwezere. Akatibwezera katundu wathuyo ngati afuna kuti samusa awerengeso chifukwa tili ndi mbewu nthochi mapeyala ndi mbewu zambirimbiri zipaso zambirimbiri awerengere zimene zija chifukwa zimene zija kuti kapita kumeneko sizingakapezeke chaka chimodzi kuti tiyambe kudya malalanje kana ndi nthochi yayi. Ndipo poyankhula atayendera malo omwe anthuwa akukhala mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM a Matthews Mtumbuka ati boma likuyenera kuchita machawi pokhazikitsa ndondomeko yothandizira anthuwa. Akulira ndithu kuboma kuti mwina taganizira kuti compensation ndi zina zote ndi boma likamapanga maplaniwo lisaiwale kulira kwa anthuwa. Ndipo koma makamaka kwa ineyo kuti maplani amene boma linatiuza ku parliament apangidwe mwansanga chifukwa anthu akuvutika ndi zoona. Ena amene akusatira zinthu ma Facebook ndi ma WhatsApp akhoza kumaseka mwina kunyoza kudani koma abwere pa ground azaone zimene pa ground pano
kuli zinthu zopsa kwambiri. Nduna ya zamalo achimwemwe Chipungu anauza nyumba ya malamulo sabata ziwiri zapitazo kuti boma lapeza malo omwe aperekedwe kwa anthuwa kuti azikhalapo. Posachedwapa bungwe la Malawi Human Rights Commission linapereka masiku 21 kuti boma libwerese poyera ndondomeko ya momwe anthuwa athandiziridwe popasidwa malo okhala komanso chipepeso. Mkangano wa malo akukasasire unayamba mchaka cha 2018 pomwe asilikali ankalondoloza malire a malo awo. Tipitiriza upasirani nkhani izi mukataonera izi. Tawi yakwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 modelo ya tsopano ya 2026 yokonzedwa maukadaulo ndi injini ya mphamvu, marimu olimba ndi matetela a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shanyan SY150-18. Your partner, your business. Kuchedwa kwa bungwe la MANEB kupereka masertificate kwa aphunzitsi amene anamaliza maphunziro awo pansi pa ndondomeko ya EPIT-19 kwa kuyitsa aphunzitsiwa. Aphunzitsiwa alembera kalata bungwe la MANEB kuti litulutse masertificate iwo aponena kuti zikuwalepheretsa mwayi. Isaac Salima ali ndi ripoti ili. Mukalata imene wasayinira ndi mtsogoleri wa aphunzitsi okhuzidwa awa a John Chizala kupita ku bungwe la MANEB, aphunzitsiwa ati ndodandaula kuti ngakhale adamaliza maphunzirowa mwezi wa Disembala chaka chatha sadalandirabe masertificate iwa. Iwo anati chaka chino mwezi wa Mei adalembera unduna ona za maphunziro mdziko muno kupempha kuti uthandizirepo kuti iwo alandire masertificate iwa. Kalata iyi anenanso kuti akuluakulu a boma adawasimikizira kuti masertificate iwa akhala kutuluka mwezi wa Julayi, koma kufikira pano sadamve chilichonse chokhuza nkhani. Achizala ananenanso kuti masertificate iwa ndofunikira kwambiri popeza amathandizira mwayi wa ntchito kuti akaonjezere maphunziro awo komanso zina zambiri. Nadikira ndithu mpaka na Julayi uchakutha ndeno nakhala pansi ngati gulu la aziphunzitsi a EPIT-19 mu dziko la Malawi amene angosankhidwa kumene kuti anakhonza maphunziro awo mu ma colleges osiyanasiyana mu dziko la Malawi. Ndeno nkhawa yathu ndiyoti panopo ife zili ngati tikufuna kwambiri kuti mna wake ife atangoti pasa ma certificate athu ndiye kuti tikhala ndi mwayi otani wolembedwa ntchito nangasi panopo boma ndiye kuti kuzera mu nduna za maphunziro lilemba aziphunzitsi makamaka ife a primary lilemba aziphunzitsi ndeno pa ripoti yoti munthu kakhala kuti ulibe chiphaso kapena ndine kuti certificate ndiye kuti sangakulembe ntchito mwina utakhala kuti unakhonza komano palibe umboni woti iweyo unakhonza. Akuluakulu a bungwe la MANEB sanayankhulepo kaye pa nkhani. Mfumu yayikulu Chanthunya ya mboma la Balaka yadandaula kuti misewu yambiri ya madera yozungulira bomali sili bwino. Mfumu iyi apempha phungu wa ku nyumba ya malamulo kuti alowererepo pa vutoli. Blessings Makuira walemba ripoti limene wawerenga ndi Isaac Salima. Mfumu iyi idati misewu yambiri imene ndiyosakhala bwino ikumakhuza ntchito za mayendedwe pamenenso alimi akumavutika kuti asamose mbewu zawo kupitisa kumisika. Iwo anati misewu yabwino imachitisa kuti nkhani zokhuza chuma ziziyenda bwino m'madera, kotero kuti adapempha boma kuti lilowerepo pa nkhani. Kunoko kumunongodzoli kuti tithandizane pali misewu ingapo imene ili yovuta kwambiri. Kuchoka ku Balaka kumapita kwa Nyanyala ndi sokumbira kwambiri. Komanso kuchoka ku Balaka kumapita ku Phimpi ndi misewu imene yoti kunoko mati kodi kumatidzatikita motani. Ndipo pano mmene abweramo ndi udindo wathu ndi ntchito yathu yoonetsa kuti zinthuzi tafotokozere kuti ife zimene malakalaka ngati anthu akuno kwa Chanthunya kapena anthu akunkaya Phalu Phimbi timalaka misewu yathu ikhale yabwino. Ndiye ndili chikhulupiriro choti amene wawa ndi ntchito yawo ndi udindo umene tilumikizane tigwirane manja. Achanthunya adanena izi pamene phungu ku nyumba ya malamulo wa dera la Balaka Mulunguzi a James Makhumula adachitisa mkumano wa anthu apo wathokoza kamba kowavotera pa chisankho chapadera limene chidachitika pa 30 Juni chaka chino. Mawu ake phunguyu adati wamva za mavutowa ponena kuti athandizirapo kuti ntchitoyi ichitike.
aphunguyu adapemphaza kuti pakhale kugwirana manja pakati pa mamembala amakomiti achitukuko m'madera ponena kuti zimathandizira kuti akwaniritse cholinga chawo chopititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Ine ndikugwirizana nawo senior chief Chanchunya chifukwa chimene chinapangika ndi choti anthu akudera anafunsidwa zitukuko zimene akufuna ndipo anasankha anthu chimodzi mwa icho ndi misewu imene ikunenedwayi. Ife ndiothamizira kuti zinthuzi zitheke. Modi panopo mmene tikuyankhula matuluka ma newspaper mabidi kuti anthu apange bidi kuti misewu iyi iyambe kutheka. Amakhumula adapambana pa chisankho chapadera imene chidachitika pa 30 chaka chino. Dziko la Malawi lakhala mndandanda wa mayiko omwe akuchita bwino pa nkhani yoyamwitsa ana mwakathithi. Malingana ndi bungwe la World Health Organization, amayi okwana 60 pa 100 aliwonse amayamwitsa bwino ana awo. Komabe bungweli lati chiwerengerochi chatsika kuchoka pa 72 pa 100 mu 2010 makamaka kufika pa 60 pa 100 iliyonse mu 2026. Izi azinena mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa sabata yokumbukira kuyamwitsa mwakathithi. Brenda Kyle ali ndi zambiri mripotiti. Polankhula pomwe amakhazikitsa sabata yokumbukira kuyamwitsa mwakathithi, mkulu wa bungwe la WHO kuno ku Malawi a Charles Juguna ati ngakhale dziko lino likuonetsa kuti lachita bwino pa nkhani yoyamwitsa ana bwino, kafukufuku wa Malawi Demographic and Health Survey unaonetsa kuti ana anayi pa ana 10 aliwonse saya mabele la makolo awo, zomwe ati zimayika chiopsezo choti anawa atha kukhala ndi matenda osiyanasiyana komanso kunyenchera. Iwo ati ngati dziko lapansi lingachilimike pa nkhani zoyamwitsa mwakathithi ndi kuti dziko lapansi litha kuchepetsa chiwerengero cha ana okwana 400,000 omwe amamwalira pa chaka. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo a Charles Chilambula ati zikhalidwe zosakhulupirira kuyamwitsa mwana, ntchito, kusowekera kwa chakudya chabwino ndi zina mwa zomwe zimalepheretsa kuti amayi aziyamwitsa mwakathithi. Akuyamwitsa mwakathithi, so ndizofunikira kwambiri kuti ana athu azilandira mkaka wa mawere cholinga choti akule moyenerera. Komanso ife ngati boma tikuchita chilichonse chothekera kupereka uthenga woyenerera kuchokera muzipatala kwa azimayi athu, komanso kuonesesa kuti mu ntchitomo anthu amayi athu akupasidwa nthawi yokwanira yopuma nthawi imene abereka, komanso kuti athe kuthandiza kumpatsa mwana uja mkaka kwa nthawi yokwanira. Sabatayi akuyikumbukira pamutu wakuti breastfeeding for sustainable start in life, strengthening what it works pa Chingerezi. Nkhani zathu ndizomwezi koma tisatasiyane na insomero yake. Mkulu wa bungwe la CIRED a Sylvester Namiwa akumuzenga mlandu ofuna kuwukira boma. Boma lati likukonza malamulo ofuna kuteteza zipangizo zake zimene zimamangidwa mdziko muno. Nkhani zina bungwe la National Food Reserve Agency lati likufuna kugula chimanga chokwana matani 217,000 pakonzekera mphepo ya El Nino. Munali ndine Yankho Seunda.